Buenos días, buenas tardes mis queridos amigos y amigos de mi canal de YouTube. Les habla Jesús Antonio Almergazón, técnico en regulación y lavadoras. Siguiendo con el ciclo de vida, en este caso pues tenemos una lavadora Electrolux en 12 kilogramos. Aquí vamos a ver el modelo, la EW1B12D3RBW. Les voy a, digamos así, para algunos amigos que me han hecho en los comentarios de este modelo, ya he hecho como unos 5 videos, así que me han preguntado, me preguntan en los comentarios, les estoy tratando de resolverlas lo que más se pueda, ¿no? Digámoslo así. Una pregunta que me dicen, ¿qué significa 5-6? ¿Sí? En este caso 5-6, a medida que van de minutos, vamos a decir que significa 56 minutos. O sea, él va disminuyendo. Un ejemplo, si comenzó, vamos a suponer que comenzó en 66. Si ha comenzado en 66. Si comenzó en 66, es porque en este momento ya han habido 10 minutos que ha pasado. En este momento lo tengo en 5-6. Vamos a esperar que me haga el cambio, que pase un minuto, y lo vamos a cronometrar a medida que va disminuyendo, a medida que va pasando el tiempo de lavado, el tiempo de enjuague, él va a disminuir. Ahí quedó en 5-5. Entonces vamos a hacer la prueba, que cada disminución equivale a un minuto. En este momento me está diciendo que faltan 55 minutos para que se acabe. Vamos a hacer la prueba. Vamos a hacer la prueba, vamos a esperar que llegue a 5.4. Y vamos a colocar aquí el cronómetro. Vamos a colocar aquí el cronómetro. Ahí lo hemos colocado para que ustedes se den cuenta. 5.4, ahí lo vamos a iniciar. Lo vamos a iniciar. Ahí están 3 segundos. Y nos vamos a dar cuenta que apenas termine el 5.3, a los 60 al minuto ya ha terminado. Estamos haciendo la prueba, colocarle una aquí para que ustedes se den cuenta. Aquí le colocar el cronómetro, vamos a mirarlo. ¿Sí? O sea que en el momento de llegar a 5.3 es porque ya ha pasado el minuto, ¿no? Ahí está en 31, está 5.4. Es la pregunta que me hacen algunos amigos, ¿no? Algunas amigas y amigos usuarios, ¿qué significa el 5.4? En este momento va a estar 54 minutos. Vamos a esperar que llegue a los 60 segundos. Inmediatamente me va a cambiar. Ahí ya me cambió, se embarató un poquito porque ya habían 10 segundos. ¿Ya? Eso es lo que les explico a mis queridos amigos. ¿Cómo es el manejo? Si lo queremos solamente para enjuagar, por ejemplo, que me dé 3.5 significa 35. Si me 2.2 significa 22 minutos. Entonces vamos a hacer la prueba acá. Vamos a hacer la prueba. Vamos a suponer que lo vamos a dar solamente para centrifugar. Vamos a apagarla acá. Entonces vamos a colocarla solamente para centrifugar. Vamos a colocarla solamente para centrifugar. Vamos a suspender lavado. Vamos a suspender enjuague. Vamos a buscarle. Y aquí vamos a iniciar. Aquí, ¿qué me está diciendo? Son 18 minutos, o sea que este centrifugado me va a durar 18 minutos, ¿sí? Eso es lo que voy a explicar mis queridos amigos de mi canal de YouTube. En el momento que ya me llegue ahí ya comenzó con 17 minutos, ahí comenzó con 17 minutos, el centrifugado me va a llegar a 17, luego comienza, vamos a esperar, entonces a medida que va pasando el tiempo, me va disminuyendo. Vamos a programarla para el enjuague. ¿Cuánto es el enjuague? Vamos a programarla para el enjuague, solamente para enjuagar. Vamos a hacer hasta que me desaparezca de aquí y solamente vamos a colocarlo acá. Y aquí vamos a colocar el inicio pausa para el enjuague. El enjuague me dice que se me va a demorar 39 minutos. 39 minutos. Ya. Ahora vamos a hacerlo para el lavado. Para el lavado vamos a hacer el enjuague hasta que me desaparezca el LED, centrifugar hasta que me desaparezca el LED y vamos al inicio. Ahí me está censando la ropa. Ahí me tiene que aparecer ahora. Para el lavado. ¿Por qué no me aparece aquí? Cuando ya en el momento de llenar, me va a aparecer el tiempo. Por ejemplo, si me aparece 2.5, 25 minutos. Si me aparece 35.
El enjuague ya me lo hace de acuerdo el enjuague me lo hace de acuerdo a la programación que le hice, de acuerdo en este caso escogí normal, ¿no? Si lo va a colocar delicado, se sobreentiende que me va a dar un enjuague de menos tiempo. Express, menos tiempo también. Digámoslo así, enfrazadas cuando son enfrazadas cuando son toallas, cobijas, blue jeans, se ve aquí enfrazadas. Delicada cuando es, digámoslo así, que la misma palabra, lo que es blusas muy delicadas, digámosle pantalonetas, ¿sí? Y el lavado express, si que necesitamos lavar una ropa que sea demasiado, que queremos que lave rápido, no se demora más de 15 minutos. Ya cuando queremos programar el remojo, también lo tenemos remojo. Bueno, mis queridos amigos de mi canal de YouTube, les quiero explicar de una manera muy sencilla cómo podemos, qué significan cuando me aparezcan en el tablero, en este tablero LED, me aparezcan 2535. Agradeciéndole mucho por la atención prestada. No olviden suscribirse a mi canal. Jesús Antonio Arnold Garzón.